płukania na... Dobre. To ściągaj to. Nie, bo to Mamy mam najpierw system. wypukać. Się nie rozbierałam. Najpierw wypukać. Górę wypłukać, górę wypłukać. Górę wypłukać. Czekaj. Dajcie mi mydła. No to będzie... Od razu się umyje, nie? Będzie święto. Na bok. Na bok. Na bok. Który? Kolwiek. Jeszcze tu trochę. Nie tu. Prosto, okej. Ściągnąć to. Czekaj. To. O, Dobra. dobra. Okej. Ściągnąć to. Mam rękaw brudny o tym tej. Nie, Dobra. oba. Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja nie mam To powinien to masz Jak masz takie podejmować. komórki, to powyciągaj od razu. Co? Idę na pranie wstępne. No ja już idę, Czekaj, ja już tym. idę. Ja już Pranie idę to wstępne. kładź. Okej. Chwila. Ała! Delikatnie, bo tu kości połamane już. Tak,